Ego, turafise imbona kazoza, muga turi mu karere. Uravye umutekano mu Burundi turawufise, mugabo ababanyi bacu ntivyifashe neza. Kandi nyene icubahiro musanzwe muri no barongoye ishirahamwe Union Africaine, usanzwe mufise ijambo rikomeye. Uno munsi turavye ibera ngaho hirya muri Congo, igice ca Est, kandi turazi ko n'ubundi bufisemwo ico butereramwo. Twumva ko havugwa ibiganiro hagati y'abagwanya leta na leta ya Congo. Uno munsi icizero kiri hehe? Kuko iyo bibaye nabi, Burundi bwo bwakira impunzi, nibwo bufise impunzi uno munsi, kandi buragana ibibazo. Aho naho nyene nipfuza nyene icubahiro ko mwogira ico mukivuzeko. Ikibazo c'abenegihugu bahora bashorera nko mu Rwanda, ubu batagiye iyo soko, batakironka. Hariho ikiruta ikindi: amagara aruta vyose, ubuzima bw'abantu. Jewe burya ntimugire ngo ni mwebwe Abarundi mukimbaza, n'Abanyarwanda bahora banyandikira. Burya abenegihugu bo mu Rwanda je banyandikira bakambwira bati: "Ntiwovyorosha ukatwugurira tukaza guhaha?" Je ndababwira nti: "Ikosa ce si jewe, ko ntegerezwa gukingira abenegihugu. None wewe ubutegetsi bwanyu ntimwobabwira bakazana icizere yuko ata mugambi wawugirira nabo Burundi kihari, bakazana barya abantu bakabaduha? None bariko babakoresha iki? None twovuga nk'ubu bariko babakoresha iki abo ubwo rwaruka bakuye Mahama, bakaruja kwigisha igisoda, bakarujana muri M23? Abo état-major général iri hajya i Kigali, birazwi, twama turiko turabivugana. None ariko abakoresha iki? Kubera iki atobaduha?" Nico kibazo je navuze nti: "Ntibabe barakuremera, nta kundi, jewe nzorucungira ku rubibe, nibantera tuzokwivuna. None twugurure, umutwe w'umuntu umwe ugurwa ngahe?" Erega hari ikintu kigoye: wuguruye, bace bazanamwo babandi baje guca imitwe abantu. None tuzoca turiha iki? Abantu bazoca bavuga ngo wewe niwe wagiye kugurira umwasi, none raba ivyo tubonye. Nico gituma rero n'ubu kandi nta ngo ibiganiro ntibibaho. Ibiganiro u Rwanda n'Uburundi, murazi, turabavyara, tubivuge uko. Aba ofisiye bo mu Rwanda benshi bize i Burundi, turazinanye twese. Aba ofisiye b'Abarundi n'aba ofisiye b'Abanyarwanda barazinanye, amatelefone birirwa barandikiranira, barazinanye. Jewe urumva ko n'Abanyarwanda nanjye baranyandikira, nkababwira nti: "Nimuhanure uburongozi bwanyu namwe, hanyuma tubiheze." Nta kintu Burundi bufise busaba kindi, nta politike ivuga ngo u Rwanda n'Uburundi ntibumvikanako, nta vya politike bihari, nico kibazo conyene. Narumvise perezida w'u Rwanda ariko aravuga ngo bo ngo nta ngorane zabo, ngo n'Abarundi ngo bugaye urubibe. None twugaye uko nyene? Ego, nabazane. Je mbere navuze nti umunsi wo kubakira twuguruye tubakira, ntituzosubira kugara, bizoba biheze. None abujijwe n'iki kubazana? Ico nico kibazo yokwishura. Ico rero si je ndacishura. Je mvuga nti kubona yase kubarungika ni uko afise igikorwa ashaka kuzobakoza ku nabi y'u Burundi. Igihe rero bikiri uko, ntituzovyumvikana, biragoye. Urumva rero kuvuga ngo mpa amahera mugabo wica abantu ngo ndashoye, bica bigorana. Ku kibazo ca Kongo, hariho ibiganiro biriko biraba, nivyo. Kiya kibazo ca Kongo cari ikibazo, ni ikibazo coroshe. Je nama ndiko ndabivuga, jewe mwarabibonye igihe ari je natwara inama y'abakuru b'ibihugu bo mu karere. Je burya naragerageje ngo ndabereke ingene batora umuti w'ikibazo ca Kongo. Uwuhe? Je ndaba abo bariko baragwana, umwe arondera iki? Ni igiki Kongo ihaye u Rwanda rutosubira gutera? Hanyuma ico kintu u Rwanda ruravuga ngo ni FDLR. Cavuga nti FDLR fata ko ari umwasi wa twese, ni uwa Kongo, ni uw'u Rwanda, ni uw'u Burundi, ni uw'akarere. None rero usanga uwa FDLR ari ituma u Rwanda rutera Kongo, twese mu karere tujane ingabo tuyigwanye gushika tuyiheze. Ico gihe u Rwanda ntiruzoba rukivuga ngo nzoterwa ejo. Ica kabiri ni ku kibazo. Ca Congo na M23. M23 je twarihuriye ico gihe, turavugana neza, barambwira bati: "Turashaka amahoro." Muri Abakongomani? Batego none muri Abakongomani, kugira mwizeze leta ya Kongo yuko muri Abakongomani mutari Abanyarwanda, mwogira iki? Dusanga umuti ni uko baja mu ikambi, hanyuma bagatangura umugambi w'amahoro. Turumvikana, baravuga bati: "None habuze iki?" Baca bavuga bati: "Twebwe bashatse ko badushira ahantu atabuzima buhari." Ni hehe? Ahitwa Sabinyo. Nca ndavuga nti: "Reka tuze kuverifya turabe." Nca ndungika ingabo ngaha, ziragenda, bararaba, basanga koko nta buzima bubaho. Jewe nca ndagenda i Kinshasa, ndababwira: "Bwa bundi ingorane aho ziri zihagaze ko hajya ahantu nta buzima buhari, rondera ikindi kibanza bojamwo kirimwo ubuzima." Duca dutora ahitwa Rumangabo. Turavuga tuti: "Mwebwe muca muri processus y'amahoro yo muri Congo, intégration, démobilisation." Hanyuma hageze ko baja, twamaze no gushyirayo ibintu bikenewe, amazi yarariyo. Hageze ko bajayo, niho vyaciye bipfa, baca basubira mu ngwano. Je ku bwanje ndavye ingene twaganira, umwe wese ivyo avuga ico gihe, muribuka ko na leta ya Kongo yavuga ngo ntibashobora kuganira na M23. Je nagenda babaza: "None ko ari Abakongomani, muzobatahe?" Hama baca baravuga bati nibemera koko kudepoza, gushyira hasi ibigwanisho, bakemera kuja muri iyo processus, ati natwe turemeye ko zoca tugirana ibiganiro. Umva ko inzira yari yuguruwe, basubiriye ingwano. Rero je n'ubu nguma ngaruka hahandi nyene: niyaba ari ikibazo ca FDLR, twese akarere tuvyumvikane, tugende iyo migwi yose iriko yononera Kongo tuyigwanye, yaba iy'Abaganda, yaba abo muri Sudani. Erega burya hariyo nabo muri Sudani, Abaganda, abavuye i Buganda, abavuye i Burundi, hariyo imigwi myinshi. Twese tuvuze tuti tuyigwanye, kongera ike kubisibanira, amahoro azoca aboneka, kuko n'u Rwanda ruzoba rose amahoro. Mugabo je mvugane ubwo aho twebwe tubona ingwara niho ho vy'ukuri ikibazo ni ico. Uvuze ikibazo, je numva cose kiroroshe. Abo ba M23 so kuja muri ivyo vy'inzego, bakaja mu gisoda, bakabona ko amahoro ahari. Rero uno munsi jewe nico gituma mfise icizere. Murabona M23 bariko bagira ibiganiro i Doha, ntuzeye leta ya Kongo n'iy'u Rwanda nabo i Washington. Ubu baramaze kutubwira ko itariki 4 bazosinya amasezerano. Mbere naje barantumiye ko nzoja kuyarorera na jewe. Urumva Uburundi, kuko murazi u Rwanda n'Uburundi na Kongo dusangiye vyinshi: dusangiye CEPGL, turasangiye mu rugomero rw'umuyagankuba. Murazi ngaha mu Burundi hariho IRAZ, rya Institut de Recherche Agronomique et Zootechnique. Tusangiye vyinshi. Birumvikana yuko Burundi rero ni kuba umurorerezi, ni ibintu bisanzwe, kugira ngo ejo turabe ko dusubira kugira ya communauté dusangiye. Kandi ivyo bibazo bizoca bihe, kuko zoca tuvuga tuti: "None barya bo babikiye iki?" Aca avuga ati: "Biraheze, reka rero twisubire muri CEPGL, abantu basubire gushoreranira, hose ruba uruja n'uruza rugende neza." Mugabo iciza kihari rero ku Rwanda n'Uburundi nuko nta Banyarwanda turigera tubuza kuza mu Burundi. Iyo bavuze ngo twugurure harya, ni nta kibazo, ntigenda uca hariya ku rubibe rwa Tanzania, urinjira nta kibazo, kuko ho turashobora kubona neza ingene dukontorora abaje, ntihazemwo inkozi z'ikibi. Ngo ya ngo ni kure. Urumva rero aho naho biragoye, nticanke ngo n'indege ni hagufi, ngo birazimvye. Mugabo ikizwi, nta Munyarwanda araza mu Burundi tumwankire kuza. Uwo dufashe nawe yaje mu binywabi, turamufata, tugaca tumushikiriza leta y'u Rwanda. Erega ivyo vyose biratagaje, ingene dufata inkozi z'ikibi z'u Rwanda tukabashikiriza. Birerekana ko Burundi nta rwanko rufise ku Rwanda, nta rwanko, ntako kantu gusa. Je ndavuga nti yanga abavukana. Nimurabe nk'ubu mwe mu kibani wanyu, nk'umwana acumuye, dufate inkono yari kuzika arayimenye, hanyuma ugeze ngo agire umuhane, agaca yiruka ku mubanyi ngaho, agaca avuga ngo ndekera umwana. Mwogeranira imigenderanire imeze gute? Erega nuko nyene bimeze, niyo migenderanire dufitani. Nta handi ubiravye duhana akarimbi, ntawe tuzoshirana, umwe wese arafise uwundi we, tuzobitorera umuti. Ariko kuri iki kibazo c'amahoro, ni ikibazo gikenewe muri aka karere, kandi n'akarere nasanze gatunze cane Uburundi. Na Kongo n'u Rwanda na Tanzania, twese twumvikana, mwoshobora kubona ibi bihugu bitera imbere ku buryo buteye n'ubwoba, kuko ivyo twohingura biriho. Rero turizeye yuko amahoro azoza, je ndavyizeye. Ega nta mvura idahita, kandi ntawe uvuga ngo duhane amahoro batashwaye. Hari abakundana batashwaye, ntibikunda. N'abana mu muryango barashwana bigakunda. Muga ndabaremesheje, mbona umenga amahoro azoboneka ivyo ari vyose, kandi atari kera.